ƀing ta nao hmư̆ nao hiăp Adai nao Yêsu Khua tui Yôhan pô mơyang. Yôhan nao črăn nao 10, mă mơ̆ng glông nao 37 truh 30. Tơlơi mơak klă hmư̆ hrơi Yêsu Khua tui Yôhan pô mơyang. Lơm anŭn, Yêsu Khua laĭ kơ ƀing Yuđa tui anai: Triu Kâo hmư̆ hiăp Kâo, Kâo thâo gơñu, hăng gơñu tui Kâo, hăng Kâo brơi kơ gơñu tơlơi hơdip hlŏng lar. Gơñu amra ƀu răm rai ƀơi, ƀu hmâo hlơi ôh dưi hlak mă gơñu mơ̆ng tơngan Kâo. Ama pô brơi laih gơñu kơ Kâo, Ñu prŏng prin hloh kơ abih tih, hăng ƀu hmâo hlơi ôh dưi hơblah mă mơ̆ng tơngan Ama. Kâo hăng Ama jing ha sa. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Tơlơi pơđŏk amăng tơlơi mơak klă hrơi anai, Yêsu Khua nao laĭ kơ ƀing ta: Kâo thâo triu Kâo. Kâo thâo triu Kâo. Ñu thâo triu Ñu yua kơ Ñu pô kiă triu hiam klă. Yêsu Khua thâo triu Ñu, hăng triu Ñu thâo Ñu mơ̆n. Yêsu Khua thâo dŭm tơlơi ƀing ta pơmĭn, dŭm tơlơi ƀing ta kiăng, dŭm tơlơi ƀing ta hơning rơngot, hăng dŭm tơlơi ƀing ta nao dŏ kơčang. Yêsu Khua pô kiă triu hiam klă. Ñu kiăng brơi kơ ƀing ta tơlơi hơdip rơnŭk anai wơ̆t dŭm tơlơi rơnŭk tơlơi mơ̆n. Yêsu Khua yơh pô kiă triu hiam klă, khăp hăng lêng lăng kiă rai wai lăng khul triu. Ñu yơh brơi kơ ƀing ta tơlơi hơdip hlŏng lar, hăng ƀu brơi kơ hlơi pô mă tơ̆p, ƀôdah suă mă khul triu mơ̆ng tơngan Ñu. Yua anŭn, pơgah ta, pơgah ta anai, ta anai hơget? Ƀing ană khul triu, ƀing ană Khua, brơi ƀing ta thâo hmư̆ hiăp Khua Adai hăng đuaĭ tui Khua. Yua triu Kâo ăt hmư̆ hiăp Kâo. Ană triu brơi thâo bơngŏ kơ tơngia dŏ hmư̆ pô kiă triu Yêsu Khua. Hmư̆ hiăp Yêsu Khua jing đaŏ gưt hăng rơbă tui Ñu. Ƀu djơ̆ yua kơ arăng pơgŏ samơ̆ pran jua khĭn hơdip tui hiăp Khua pơtăn. Dŏ lĕp hăng Khua. Brơi hiăp Khua dŏ nanao amăng tlam hăng hơdip tui arăng Khua kiăng. Ngă dŭm tơlơi Khua pơtăn amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi ƀing ta. Rĭm hrơi ƀing ta. Kiăng nao ƀing ta nao pơrơđah tơlơi luă gŭ amăng mơ̆ng dŭm bruă ƀing ta ngă brơi kơ khul đaŏ ta gum gŏp nao mă bruă hrŏm amăng khul ƀơi ƀong tơn. Đah mơ̆ khul ta, ƀôn ta jing sa khul thâo kiăng khăp, thâo pơpha brơi. Rĭm čô thâo gum djru tŭ ruă kar hăng ƀing Kristô phŭn amăng rơnŭk ƀing čuah tui. Hơnŭn, Khua hiăp hăng ta rĭm hrơi hrơi. Rĭm hrơi rĭm mông. Pơtrŭ pơsuh ƀing ta mă ruah. Rơnŭk hơnăl hơ̆k. Rơbah tui Khua ƀơi djŏp jơlan, hrơi thâo khăp pap. Ngă na kiă sĭ. Kiăng khăp ngă na kiă sĭ. Truh tơ ƀu sem ĕp hơgĕt hơgĕt kơ pô. Ƀu mă hơgĕt hơgĕt kơ pô samơ̆ ngă hrơi kiăng kơ adơi amai adơi ayŏng hmâo anŏ yua. Samơ̆ đuaĭ tui Khua hrơi ƀing ta mŭk hrŏm jing ha sa hăng Khua. Tơdơi anai kiăng ƀing ta thâo lui hĭ pô. Hrơi hmâo pran jua thâo kiăng khăp. Tŏ lĕp hăng Khua đah mơ̆ ƀing ta anăm tŏ ataih hăng khul triu hăng pô kiă triu hiam lah. Yêsu Khua, pô kiă triu hiam lah, kiăng khăp hăng sem ĕp. Pap brơi tơlơi soh kơ ƀing ta. Ñu thâo krăn anăn yua hăng gum tơlơi rĭm čô ƀing ta kiăng hmâo yơh. Ƀu djơ̆ ñu sa thâo. Ñu pap brơi rĭm čô, rĭm sa anŏ ƀing ta. Ñu thâo tơlam ƀơi amăng lăm ƀing ta, hăng sa anŏ ƀing ta. Yua anŭn ñu tui wai lăng čum alum rĭm čô ƀing ta, hăng sa anŏ ƀing ta nanao. Ơ Yêsu Khua, rơkâo Ih brơi kơ ƀing gơmơi jing đĕ anet kiăng kơ ƀing gơmơi tŭ tŏ amăng tơngan Khua khăp pap. Amen.